si kado phantame nilin pen nali tum phan kardom pajir lo pini nili dak tabang so video salam nang ko mentela so arjan salam nang ko tibang la lo pini karbeng lo autonomous council atum pen taxation department atum pen ke nam tang chik lo lom pen no karbeng long lo a town tin long son si trading license la hai son ke check pon pedolo pen ke pini abang ke sining tu kalam mangela lo dak bokajan mate sukhanjan along karbeng lo autonomous council pen kapathik pon trading license ke check la taxation department atum ke check pon ahud hada ke do ang tan men ke bang ke be ke che atum thur pakamat nang che song dut apen ke taxation department atum aphan lason si ke ther ke hap ing kang doi areng ka pasut dolo theklong lo video long ta lake karbeng lo autonomous council phan kelang rob isyang theklo lapene karbeng lo autonomous council phan kelang rob pulo dang the ilitum inglong su da karbeng lo ilitum inglong su khai phan silang kelang rem nang kelang rob nam nang ka phire dor de labang suang theklo la sini tum PHLC atum ke dam tang ningkan hini thoma prang man tame itum sar jai ka thar ban chelok ni tum 6 schedule pang tang nai polam labang solam sining jeber la lo lapen ge il tum la 6 schedule pang tang nai polam kan je pena jok penangan atum bang ge political le ga chu en pu pen chenglok ni tum phan penangan atum bang nang karbok pon son dolo seta lage political le ga chu en bu phan ni 6 schedule la king long so khai farman BJP long do ang long so tum no Congress long do tum na ba CPM la pen ka prek political party long do tum anta ing long so plodang te tum sibel lo party le exam seta la sila ke le tum PHLC phan sali long chorji polam kali ke 6 schedule yang si pangtang lo polotang te ilitum na dak autonomous council aja kong tame ilitum che harjak long pu sita non ke 6 schedule pangtang te dan masin non son pinios son sukhanjan long bang thur pa ke la ke che therak me alam la pen ga dak 6 schedule to the constitution of India paragraph 10 long masih dak tok dak lo hadak paragraph 10 long tok la puson do ho power of district mata autonomous council to make regulations for the control of money lending by non-tribals pusa dak tok do la pen paragraph 10 angning PC mata one long tok la lo the district council of an autonomous council may make regulations and control of money lending or trading within the district by persons other than scheduled tribe resident in the district la hello la pen ke angning P cap ang D 6 schedule constitution of India paragraph 10 D long tok la hello prescribe that no persons who is not a member of scheduled tribes resident in the district shall carry on wholesales or retail business in any commodity except under a license issued in that behalf by the district council or autonomous council. Lasi dak kebe ke chiatum dak beha be parnai claim puge uthang bakbe general district longson aning hang ling sidak pini beha be parnang claim rai pugalaga aron kali 6 schedule ron teng pelotang te dak paragraph 10 dia teng pelotang te karbeng lo autonomous council atum de karbeng lo autonomous council atum latum license issue dun de tik trading license issue setik latum ladak beha be par claim ni wholesale non aja da kulat non ke itung karbeng lo autonomous council lo ke bokajan chot ni lo karbeng lo non town topik la town nong do anda ang tan man ke wang ke che num sel dak bahari business dak nang claim lo karbeng lo autonomous council pen atuma concern dunia wene 6 schedule ateng pen ladak karbeng lo autonomous council unta ladak claim dun ne claim de ne ladak paragraph 10 ateng pen to aja kong jar jak ne lage itum pini dak sukhanjang nong be masih thek dak lo lasi la non pini son dak sukhanjang nong ka che plang bang lage itum PHLC hoi ban tame nilitum condemn dun lo lapen ke lapuson mo non piloson ke plang pleda jepan karbeng autonomous council tum la 6 schedule constitution of India paragraph 10 ateng pen ladak methang ajar kong char jak nang po kali pulo dang te none prang ke bang jelangar ni ke sukhanjan chot kali lo dak kapre rong supia tauno anta me tum karbeng autonomous council atum ladak trading license chot kali ladak tax kirung pen chenglok kaddo tami ladak ajar kong bedeji lasi isi ningduk me alam gala lo li tuming long so mading long khai phanang kilang rem la lo lapen geli tumi PHLC tumyong si ahok pet penyong si
dak council lo tum jakong mang lo pulo nang te la ke le tum ke chak chelo la pan lang ding de lo pan paragraph tena teng pen one dia teng pen ke la ke dak trading license council pan isu septi ke la ke karbeng long lo ke business ake the ke thi la dak na claim jang tan moni dum si la dak long le nang ke chiraji la dak business nang claim jil pen ing long so ing long khai to ma khia dak ke roi pon lam ji pu bang ke la ke tum ke kroin de lo la ke non meghalaya long so na thak ni dak nang li lang e bong vele nam ji punon lo jen e mu vele nam ni punon nang li saka vele jun ni punon nang li la jorabat mene pardo bolong ne nang li chomang hotel long nang li lutvek nang ji chomang atuma ke kulada long nang li lang e bong we seda nam vek nang ji kali pulo tang te hala dak nang dum ne setai tum karbeng long lo ke la pu da ili tum ke chu ke jun ituma food items pen chenglok ka do ka bian ta menong ke nang lar lab lo non ke hala ke chi ke bi tum kasalama him hai hu ya food items ile tum ke chudun rong ason non ke emena food items bang non kulat long hithi long ke lan nui phana mai therak me lo non ke therak nduk lo non bang ke la ke le tum 6 schedule constitution of india 6 schedule ke pang tang te polo da ke 6 schedule bi ong lang pola mali non ason son ke 6 schedule ja kong pen kali polo tang te la hai ke le tum char ja kon elo ne la se ason te no ma ke nil tum aphlc bang political mena political a benefit fan se claim pulana la akapre ka political party atum mang matha nang ni tum ke claim la ke kadok we nang li tum phan men pen tum ke claim lo ni li tum ke ang tan han ke wang num sila dak jakong na ke char jak ji non son thak pini son thak dak karbino to non son ke lang robi pu bang ni tum kroin de la bang so alam sin ni tum ke kai ke tam awareness program no na than bom lo seta ni tum ke than pe na pot non la penanga na tum bang national party lo do tum bang nil tum hana ning nang ki oi the bang ko pia pot ma la hello lapen gani tum la solam ke than pe na posi ni tum leader tum ha pe nang nam ke case ta pa pholo le non lang dam lo pulo dang da hala wathat lang so pen president Vikram Manse pen chenglok la pe tum vice president Rajas ti so pen chenglok pe nang na tum hange non case pa pholo ke tong kam kam long pini heta la tum case che hajir dam nang lo le thana dam nang lo ke la ke hala ke che so tum hala da jakong horang pi nang ne nang pa chi yong jam nang ne long le phelang jor long nang ne trading license sing thana pu ka ning je pon mati nang le tum ladak national party long do inglong akhai tum karbi pancheng long khai alidar tum phane trading licensing thanu nang le tum long le portal eng thanu phane tum kaning je gali gante ni tum ang tan ben wang ke che tum phan la tum phan bang le tum jakong pi pe da nai na pen ke le tum mena se charge up thim nai $60 jakong pen pula bang so kaning je bon sila man case ki pi gante asila son bang kali de nai asi non son ki sung bang ke la ke ang ton ile tum karbia khai mate karbiang long mate long khai tum phan sin nang ke lang rem nang ke chenne ka sona thak nang ke lang rop sona thalo bosi ile tum pin rem do nai lapan chirap cheto do nai lapan ke un an ke ile tum ing long khai tum se business ka do ka vian tamil ile tum ke claim ke dam ka do eta me chipar pu ponang pho kali pulu tang te ile tum atangka ka do ka vian tame la ke la tum se hala british tum sona tha india pen ke roi pon la drain of wealth po sona tha se ile tum ma khia data nami la tum roi pon labi la lo nasi nili thi hek pen pini karbing long arat aphan kapachini mate litum $60 ateng pen litum chi harjak nei polam paragraph tena ateng pen rat phan ke than lan helo kadoi phan dame do me thang me kardom